kapott on ilusti nimesid täis. Tšau kõigile, eriti nendele, kelle nimed siin peal on. Nissan 370Z, alustame upgrade'ide, paranduste ja kõige muuga. See pill kestis väga hästi terve hooaja. Aga mingid tagad on, mis on vaja teha ära, et see saaks eriti maasikas, eriti hea ja ei tekiks kindlasti meil probleemi järgmine hooaeg. Nagu te näite, vaikselt on juba timmitud midagi, tõmban kapoti maha. Oih, siit on juba mingid asjad läinud. Ja mingi mees on siit juhtmed laiali arutanud ja vaikselt on asjad kogemata juhtuma hakanud, et enne õigel ajal ei ole kaamerat jõudnud käima panna. Maagus tuli eile pühapäeval. Mõtlesin, et ma tõmban juhtmestiku laiali, üks päev tegime natuke timmisime seda sisseleskollet, aga hakkame nüüd otsast peale. Mida me teeme see aeg selle autoga? Meil oli originaalaju, originaal sisumootoris. Me paneme siia Halteki, sest Race Tune teeb meile selle õige seade nüüd õige aju peale, nii et see pill oleks väga käre, tuleks alt üles niimoodi, et mul ei oleks ühtegi muret sellega, mitte et ma pean jäkapilsi rajal ennast hulluks klatš kikkima. Muidugi jah, originaalaju ei saagi seda turbot niimoodi ärkama panna, et Villar tegi sinna sihukese mõistliku safe seade, sest seda ei ole võimalik normaalselt logida, teada, mis seal toimub ja ta töötas, terve hooaja töötas väga hästi. Nüüd me teeme ta maksimum konkurentsivõimeliseks, me saame alati logi vaadata, alati tuvastada, mis mure on, kust saab midagi paremaks. Kui te tahate ka oma autodest logisid teha ja igasuguseid vingeid vigureid teha nendega, saate osta endale OBD11. OBD11-ga saate siis veakoode skanneerida, saate teha autol isegi ajus muudatusi, erinevaid autosid skännida, vaadata temperatuure, igasuguseid asju, nii et soovitan soojalt, me ise kasutame seda väga tihti. Soetage endale seda ongl, see on tõesti seda väärt. Te saate vaadata täpsemalt kodulehelt järgi, kas teie autot toetab, milliseid autod üldse toetab. Näiteks viimase uuendusena tuli välja Toyotadele uus versioon, saate väga palju uusi featureid Toyotade seadistamiseks ja vaadake, uurige, mõistlik jupp. Lingi leiate alt descriptionist, sooduskood nagu ikka on vampiiraja. Me paneme selle autole uue sisselaske, sest meil oli siin peal siuke huvitav Stilleni sisselase, mis kattis meil pool seda ühte bänki ära. Nüüd tuleb siuke poiss. Vaadake see sisse, see on pilletist välja lõigatud CNC pingis. Ja ta on siuke kompaktne ja kuna Nissani 370Z-il on originaalis 2 segushybrid, mida meil turbolahenduse puhul pole absoluutselt vaja, siis tuleb ka siia selline uus poiss tuleb mängu. See. Ja natuke on meil fitment issued, kuna see on custom made minu jaoks, mitte kellelgi teisel ei ole sihukest asja hetkel. Siis Magnus on siia juba arendanud väikse testtüki ja segushybrid tuleb ilmselt siia otsa niimoodi. Interist tulevad siia jämedamad flantsid ka ja siis teeme testfiti ja siis tegelikult võtame mootori maha hoopis. LCD, see on see tänapäeva dashboardid, kõik on ju digital cockpit. Ma panen ka digital cockpiti endale. Mina ei teadnud, et sellele peab eraldi muidugi sihukese raami tellima, kus on ka kinnitused asjad, muidu tal on siin selja taga kinnitused. Siis Karl on meile teinud valmis sellise tüki ja Magnus on lasknud siia ilusad teemantid peale. Ja siit veel alt vaatame, kuidas ta kinni panna ja siis ta läheb ka matt mustaks ilmselt värvi pulbrisse. See läheb siia. Haltek. Ja siis mul on terve hunnik Halteki mingeid muid asju, joodmestiku, andureid, asju, aga aju veel ei ole kohale jõudnud. Radikas on puudu. Ja. Intercooleri lahendus tuleb meil teistsugune nüüd. Kuna see kolle tuleb siia peale ja segushybrid tuleb umbes siia kohta, siis meil oli siin suur intercooleri raske, mis nagu, ma ei tea, mulle ei meeldinud, ei sobinud. Ma oleks tahtnud siia panna sellist intercoolerit, et siit külje pealt alt läheb sisse ja üks tuleb ülevalt välja. Aga sellised coolerid saab rohkem sealt suure lombi tagant USA-st ja lõpuks me siin mõtlesime ja kalkuleerisime, arutasime, vaatasin hästi palju mingit eri YouTube'i videosid, asju, õpetusi ja paneme siis air to water intercooleri katki. Siia tulevad siis see aeg nüüd lõpuks, kaob see plekk ära, tulevad siis
Kevlarist tagatiivad ja Kevlarist tagastange. Magnus on siin juba upgrade'i teinud, ma ei mäleta, kas me seda oleme rääkinud pärast seda viimast etappi, kus ma seinas käisin. Siin selle vana bashbari peal oli, see nurk oli suht terav ja ta läks selle bashbari nurgaga seina ja tõmbas mul nina järgi. Aga tegelikult oleks see trajektoor olnud sõidetav, kui meil oleks siuke asi olnud. Meil hakkab see asi siin siis niimoodi istuma. Ma ütleks, et oota, kui ma vaatan nüüd. Allapoole või? Teoorias võib isegi allapoole minna, jah? 2 plaadi võrra isegi. -8 milli. -8 milli. Nii. Nüüd ma näen täpselt, hakkab Halteki sellest alumisest servast, kui ma istun siin. Jah, ma arvan, et nii on väga hea. Ma arvan, et praegu võiks enam-vähem Martini näoga sirgelt olla. Nüüd on see, et palju me siin neid kraade keerame. Peaks olema pigem vähe rohkem nagu ettepoole kaldu. Polegi ammu siin selles kontoris istunud, drifti kontoris. Nii. Okei. Nii. Mul on torvavet peal. Siis ma nuppudeni ei oleta. See ei peagi ulatuma, sa võid vaatama lihtsalt. Sõida, ära näpi. No ma ei tea, palju sealt Karel vist ei näpigi. Kuule, aga Karel ka ei ulata ju mine arust. Ega see ei olegi, sa paned ta sõidu ja sa ei tee midagi. Sa saad nii-öelda koha peal mängi nendega, kui tahad, aga üldjuhul ega ei olegi. See saab neid erivaateid teha lihtsalt ja ise tead siis. Jah. No mis mängu asja leidsite? Keegi ei taha rääkida? Keegi ei taha rääkida. Kus on sisemõõt ja kus on välismõõt ja kus on keermemõõt ja kus on ANC mõõt? Mitu mõõtu võib olla? Intercooler, siuke väike poiss nüüd. Sellised, kui panen siia. Loodame, et me ei tee mingit saatuslikku viga sellega. See on siis uus intercooler. See on mingi, ma ei tea, 4 korda väiksem kui eelmine koori mõõdust. Aga seda jahutab vesi. Ja vesi jahutab hästi. Mis veel? Teoorias on kõik hea, ma ei tea. Villerile ei meeldinud see plaan. Igal juhul väga vist. No, tähendab, Magnus konsulteeris Villeriga, sina ei ole konsulteerinud. Ei, mina... Karel konsulteeris oma autoga eelmine aeg. Ei, mina rääkisin ka Kaala ajal, rääkisin ka Villerile ja siis ta ütles ka, et ei ole mõtet, aga millegipärast mul ikkagi on see tehtud. Aga, teoorias ikkagi drifti mõistes tundub ikkagi loogiline. Jah, niisama ei teagi, kas on mõtet ja... Tänaval ilmselt ja mingi träägiautol ilmselt võib olla, kuigi USAs nad kasutavad ka träägiautodel ja nad teevad veel iceboxid isegi. Mitte sul niisama vesi ei ole, vaid sul ongi vesi on siin ja siin on sul icebox, kust võetakse jääkülm vesi. Sa saad viia intake temperatuuri alla nii-öelda ambient temperatuuri, ehk selle nagu õhutemperatuuri. Ja seda hetkeks träägil ongi, kui sul see 8 sekki päss on, et see jää ei sula või nagu ei sula nii kiiresti ära, et seda jääboksi täidetakse kogu aeg nii-öelda uue jääga. Aga mis on driftis? On teema see, et me sõidame külge ees, mitte otse. Ja selle tavalise kuuleri jahutus võib olla kehvem selle võrra. No jah, minul on ka tegelikult sisse läht temperis kõrgem, ma vaatan nüüd Martini auto peal on skinny peak, kui tõmbab selle tembi ikkagi alla, siis ma olen ka seda teed. No, ja muidugi suur debatt on see, et see annab lisakaalu juurde. Ma olen natuke skeptiline, siit võib-olla tuleb me räägime mingist paarist kilost ainult. Kui sa võtad selle suure interkuureri, mis mul ees on, see kaalub 3 korda rohkem kui see. Okei, siia sa paned vee, torustikku ja lisaradika ja pumba, aga ma ei usu, et see ületab ikkagi interkuuleri kaalu. Suure interkuuleri kaalu. Me saame ära kaaluda nagu mingid asjad võrrelda. Läheneme teaduslikult. Mis see uus äge supromootor on? B58. B58 on ka sellega. Vasilauskas, kõva driftimees, on jätnud isegi ka originaalid autole külge. Nii et teha selle loll, et ta teeb neid asju ja teha see omad on veel jahutusvedelikuga seotud, kus on fikseeritud temperatuur, siuke 80 kraadi. Ehk tegelikult sellega võiks saada meie tingimustes, kus me seda jahutusvedelikuga ei seo, vaid on eraldiseisev süsteem, võiks saada selle tempi ikkagi hoidma sinna 40-50 kraadi juurde. Intake'i, ma arvan. No ja ta hoiab stabiilselt selles mõttes. Ta ei tohiks piikida, jah? Kui see, ma olen hästi palju videosid ja graafikuid vaatanud nagu dünodest, siis põhimõtteliselt jookseb tavaõhuga, jookseb niimoodi üles ära, aga see jookseb niimoodi ja see läheb niimoodi ja jääbki. Kõige suurem miinus on sellega,
kui sa oleneb palju sa veekogust paned sinna, kui sa selle vee kütad soojaks ära, siis seda veetempi ennast kiiresti alla saada on keeruline. Saab alla mingi pikema intervalli peale uuesti jahutades, aga kiiresti ei saa. Ei saa, hetkega ei saa. Aga ega sa suurt alumiiniumkuulerit kiiresti ka jahutada ei saa. Sa võid CO-ga lasta, aga ikkagi ta ei ole nagu jätkusuutlik, ta ei ole nii kiire. No testime, see lihtsalt sobib sinna ette paremini igati pidi. Ja kuna Martin nullist nagu nii ehitab, las testib. Mis su käes on? Räägi, mis see on? See on tükk kulda. See on elektrooniline võistkeit, et tuleme moodsast ajastusse, et saaks täpsemalt boosti rõhku kontrollida, et ei ole mingid eraldi, mingid voolikuid värke. Siin on jutmed ajule külge ja ütleb täpselt, kui palju vaja on ja ei ole mingit üleliigset torude majandamist. Ehk siis pole asju, mis saaksid lekkida, pole asju, mis saaksid läbi minna, niimoodi mingid solenoidid ja asjad ja see pidi hää olema. Ei tea, ma olen seda nagu uurinud ka ja Haltec toetab seda väga hästi ja siis see saab täpselt regullida boosti nii nagu tahab. Ei ole mingit vedrusurvet, millest üle vaja on jõuda ja siukseid asju. Et see on ka üks upgrade, millest ma enne unustasin rääkida. Positsioonid hakkavad kattuma natuke või? No heaks üks vaatasin välja jah, et muidu on see, et ma panen see külge ära, siis hakkame seda paljada, see on et ei mahu. Et vana kuuler oli tegelikult kaugemal meil. Kui on tulnud alla ja läks sisse, siis nüüd on ju alla ja ootu sisse. Me väga tahame, siis me saame selle toruga natuke mängida äkki, mis turbost välja tuleb. Kaarl on tulnud kingitustega. Teed rasvased näpujäädad peale. Kohe teed näpujäädad peale. Ehk siis te nägite, kuidas me siin vaikselt sobitasime seda dashi. Digital dashi. Juba näpujäädad peal. Väga ilus. Poest üks tükk ise. Ma olen rahul. Tehakse nalja, et see on siuke Vannabi LS mootor nüüd 6-silindrine siukse peale sisse laskega. Ma ei tea, mulle meeldib, väga ülbe välja. Ma loodan, et ta töötab ka väga hästi. Teed? Mängin nende spagettidega siin. Terve auto on laiali lahatatud. Kogu närvisüsteem on siin. Kõik originaaljuhtmestik on laiali tõmmatud. Need andurid, mida me kasutama hakkame veel originaalist, nende juhtmed jooksevad siit praegu toa poole. Ja nüüd on Halteci juhtmed. Ja siis me mõtleme, kuidas me teeme. Kas me kasutame mingit osa originaalist või vahetame kõik välja või igasugused plaanid on. Mõõdame, katsetame. Nüüd on nagu see töö nagu huvitavam juba, sest alguses oli seda vana asja vaja ära retsida. Magnuslõikas tõmbas kõik välja ära, mis vaja oli ja nüüd on ainult rõõm. Kõik tundub nii puhas ja clean. Tead täpselt, mis juhet kuhu vedada. Vana kõik, mis seal üle on seal auto taga vedelab, vaata. Aha. See on välja roogitud kõik. Selle asemel hakkab meil Haltec tööd tegema.
siin on Karri tehtud plaat kinnitamiseks, ajud lähevad siia kõik, mis iganes veel vaja on. Karl tegi juhtme kinnitus, mingid väiksed siuksed metallijupid ja sinna saame panna siuksed nipukad, läheb sinna plõks sisse, aga noh, ma ikka pidin need ära värvima ka õiget värvi. Et kui juba võimalus on, siis on ja. Sest jah, mingid asjad on siin värvimata, aga need teeme ikka ilusti, kui me juba teeme nullist asju. No ütleme, nädalaga on ikkagi väga palju saanud ära tehtud. Varsti tuleb siis mootor maha võtta ja läheb Hansu kätte. Ilmselt täna on neljapäev, ilmselt uue nädalal mingi hetk. Ja ootan ikka juppe, ootan kepsu. Ma ei tea, ma tellisin kepsud ära vist, las ma mõtlen, mingi detsember, ei, november, võib-olla oktoober. Ja täna on 25 jaanuar ja mul pole ikka need käes veel. Need eraldi toodeti siis Viisekos, mingid ägedad kepsud. Oleks võinud midagi siukest võtta, mis rohkem liigub, võib-olla oleks juba käes need. Aga nüüd peaks reedel jõudma, ehk siis homme on reede. Peaks nüüd jõudma USA-s õigesse kohta ja siis pannakse veel Eesti pool teele. No ma ei tea, ootame, loodame. Enne ei ole mõtet Hansu kätte ka viia mootorit. Koosolek käib. Meil on jõudnud kohale jupid, lõdvikud asjad ja siin on natuke külge pandud juba midagi. Ja siis oli küsimus, Karel tuli siia, ütles, et mis asja, kus teil blow-off läheb? See on blow-offi plants. See oli plants siia panna. Eelmine aasta mul oli ta radika külje peal. Ja nüüd on arutelu, et kus on kõige parem koht, kuhu blow-off panna. Ja selle küsimus on see nüüd, et turbo toodab kuuma, kas ta toodab tühikäigul kuuma, kui palju ta toodab, kas lasta õhk enne radikat välja või peal radikat. Ja Karel on kindlal arvamusel, et ikkagi enne radikat. Jah, tule vaata, mul see kapoti all on praegu peale radikat. Ja sellega oli probleem. Näe, minul tuleb turbost kõik, soe läheb siit, käib läbi ja alles siit lastakse soe õhk välja. Aga nii kaua, kui ta sealt välja tuleb, läheb see kuuler. Ma ütlen, et see läheb nii kuumaks, et sa ei saa kätt peale hoida. Auto tühikäigul käib, on see aga avatud. Jah. Turbo puhub, käib ringi tühikäigul ja puhub kogu aeg läbi siit. Jah, aga ta lihtsalt kütab selle suure maailmkäraka kuumaks. Ja Magnus ei usu seda. Nüüd ongi küsimus, kas me viitsime selle auto kuidagi siit välja transportida, see läheb käima ja näidata talle, et see läheb kuumaks ja me saame tempkaniga ära mõõta, siis ei ole enam vaidlusefekti. Küts on. Meie üks teooria tuli see, et see pigem jahutab seda just, kui ta tühikäigul käib. Ja sellepärast tahan mina ka selle sealt ära tõsta siia, et ta enne puhuks välja, et ta ei kütaks seda kuulerit kuumaks. Sa ei pane kätt sinna peale, veame kihla. Teeme ära või? Läheme välja, paneme käima. Oota, sul mingit õli ei ole välja lastud või? Oota, mis on tegime? Õlifilti vahetasime ära, see on uus küljes lihtsalt, aga see ei siga. Magnus puugeldab. No puugeldab mõigi. Ja selle välja muidugi käima olema, siis No, teeme ära. Teeme ära. Paneme auto käima, pole ammu käinud. Läheb. Mõtlesin, et sa koju minema. Arren, mul punase BMW-sse sõida. Ma olen vaatad, pidurid on. oli küll, jah. Läks raskeks. No, pane kohe. Sul saalid kinni. Katse 3. Nüüd toodi Magnuse auto kohale koos uute kaablitega. Kaablitega. Päris kaablitega. Juhtmed panime ära, võtsime kaablid. No. No mis on verdikt? Väljas on nii külm, kui väljas on -4 kraadi ja sa imed seal -4 kraadist õhku läbi versus suvel +24, siis me täna ei suuda replikeetida selle külmaga väljas, et see kapoti all on üldse nii kuumaks läheb. Praegu sa võid turbo selle teo peal ka kätt hoida, no see ei ole okeine. See välisõhk jahutab kõik need korpused maha, et see ei ole suvega võrreldav. Aga ma jään oma väljaütlemistele kindlaks. Me võime suvel uuesti testida.
juhtmeid ja nüüd jõuga. esimene testfit kapotile. Jah, jõuga. Selle järgi on näha, kus ta peaks olema siin. Nii. Tarju. See lükkas juhtud nagu olisiks omale. See on täpselt nii vastu. Täpselt vastu. Ei lähe. Kui nüüd käis mingi kolks, me jõudsime kuskile. Kannab toru peal mitte... Vaata, kas siin on ka plekki või? Ära vaja, tipud. Ei, vaata, kas siin on ka plekki. Ei ole plekki. Kus ta praegu vastu läks? Praegu südalt ikkagi. ikkagi. Ta on täiesti nii-öelda selle klampi otsas vaata. Sest see amort surub seda taha ja... Hetkel on veel natuke puudu, mingi sentimeeter. Meil ei ole mõtet hakata midagi sellega tegema, auku lõikama või koputama mingit muhku sinna. Et paneme, kui me kunagi hakkame kogu seda bodykiti kokku panema, siis paneme kõik asjad paika ja siis paneme kapoti ja vaatame, et võib-olla me saamegi tulla esimestega nendega natuke kõrgemale ja siis kõik fitib, ei pea lõikama teie ilusaid armsaid nimesid sealt maha. Inspektor on kepsed üle vaatanud, inspektori nimi on Storm. Pool aastat oodatud, kaunikesed on kohal, vaata seda. No mis imekeps see on, et pool aastat peab ootama? Visseka uuema tüübi keps, boostline ja nad ei ole nagu päris nagu need hash-kepsud, vaid need on mingid, ma ei tea, mingid pocketid ja asjad on sees. No neid me välja. Ma ei tea. On see eriline tunne või? Ma ei tea, päris raske tundub. Võtke... No kurat, ei tea jah. Regular keps. See on regular upgrade keps, nii-öelda juba. Ja siis on see boost line. Sul ei ole vagu. Vagu ei ole, jah. See on... Mitu tuhat eppa peab? 250 eppa per keps. 1000, mis see on siis, 1500? Ma ei tea, potentsiaali on selles mõttes siis, et vähemalt ei pea kunagi neid vahetama hakkama, kui need lihtsalt sodiks ei lenda. Juhtmed saime peaaegu valmis, meil oli siin valikute küsimus, et kas lõpetame täielikult juhtmestikku ära või võtame mootori maha. Me ootasime Ansu signaali Rukkis garaažist, et tal on nüüd aega ja siis ta ütles, jah, reedel võid ära tuua. Täna on neljapäev,
mootor on maas ja komplekteerime kõik asjad ära, viime Hansu juurde ja siis tuleb juba järgmine episood. Näete, kuidas seda mootorit kokku pannakse, kuidas me seda auto peale paneme, kuidas me juhtmistiku ära lõpetame ja veel midagi huvitavat. Aitäh, et vaatasite ja pange ikka like, subscribe, kommenteerige, kirjutage, mida tahaks rohkem näha, mida vähem näha ja näeme järgmiste tegemistega.